Is mise Kate, maighdeann-mhara Innse Gall. Tha mi air ais airson turas mara eile. An turas seo, bidh mi fhìn 's m' athair, Murray, a' siubhal mun cuairt an Eilein Sgitheanaich. Bheir m' earball mi gu àrainneachdan inntinneach, bùirn soilleir agus doilleir. Fiadh-bheathaichean agus fosailean, tobhtaichean agus bàtaichean, àrd agus domhainn. Mar sin, thigibh nam chuideachd gu Eilean a' Cheò. Tha sinn air ais air Bòrd Lochlann, agus a' tòiseachadh ann an ceann a tuath an Eilein Sgitheanaich. Turas mara eile. Dè tha thu a' smaoineachadh bu chòir dhuinn dèanamh an trip seo? Tòisichidh sinn shuas seo. Tha dùil againn a dhol timcheall an Eilein Sgitheanaich. Còig latha againn. Uill, bidh tòrr daoine a' tighinn gu Eilean Sgitheanach, ach tha sinne a' tighinn ann an dòigh eadar-dhealaichte, a' dol timcheall le eathar. Tha tòrr a bharrachd ann fhaicinn. Chì sinn fon aos, chan eil daoine ga fhaicinn mar a tha iad a' seòladh timcheall. Chì sinn tòrr nach fhaic daoine eile. Ò, tha e gu math còrdadh rium. Tha sinn a' dèanamh air creagan ainmeil ann an sgìre Thròndairnis. So seo Creag an Fhèilidh. No, sin Creag an Fhèilidh. 'S e, sìos, tha mi a' creidsinn, a h-uile bit dheth ann. Aye. Chan eil fhios agam carson a tha an t-ainm sin air. Tha e a' coimhead mar fèilidh. Tha tòrr luchd-turais suas an sin. Tha, so, tha iadsan a' tighinn sìos bhon a' mhullach shuas siud. Aye. Tha sealladh nas fheàrr againn. Tha, tòrr nas fheàrr againn shìos seo. Uill, 's dòcha nach eil iad a' smaoineachadh gu bheil maighdeann-mhara gu bhith a' snàmh timcheall an seo. Chan eil iad gu bhith a' smaoineachadh mun a' chiad is a' bhùrn. Ach 's dòcha gun cuir sinn an caic a-steach an toiseach. Aye. A-steach leis a' chaic. Ged a bhiodh faiceallach a-staigh le creagan an siud. Aye. Chan eil mi a' smaoineachadh gun tèid mi air tìr, tha e a' coimhead. Aye, bidh sin gu math sleamhainn. Aye. 'S a' ghrian a' tighinn a-mach. An eas seo dìreach mìorbhaileach. Tha e cho àrd. Chan urrainn dhomh fiù 's faicinn a' mhullach gun faighinn aghaidh làn bùirn. Tha tòrr neadan suas is sìos na creagan. Abair àite airson nead. Tha e dìreach a' tuiteam nam aghaidh a-nis. 'S toigh leam feum agam geamhach. Oir tha tòrr fuaim ann, is bidh e a' gèiteadh cuideachd. Oh no, tha e a' cantainn no. Na dol cho faisg. Chuir mi sunglasses orm, oir tha tòrr bùirn a' dol nam shùilean, ach a-nis chan urrainn dhomh faicinn rud sam bith. Sunglasses làn bùirn cuideachd. Oh, wow. Abair faireachdainn an sin. Raw force of nature. Tha an t-àm ann leum a-steach. A' cumail oirnn timcheall air ceann a tuath an eilein, tha sinn a' dèanamh air a' chiad chaisteal dhen turas againn. Bha dùn an seo, Dùn Thuilm, sa 15mh linn, ach 's e tobhtaichean de chaisteal a bh' aig Clann MhicLeòid bhon 17mh linn a tha sinn a' faicinn an-diugh. Tha mi a' coinneachadh ri Anna Mhàrtainn airson barrachd fiosrachaidh fhaighinn mu dheidhinn. Chì thu fhathast uinneag, agus chì thu sealladh air na h-eileanan a-muigh. Agus tha iad ag ràdh gun robh boireannach a' seasamh aig an uinneag sin, agus leanabh na làimh an seo, agus thuit an leanabh fon uinneag. Ò. Agus tha iad ag ràdh gun robh am boireannach sin air a chur a-mach gu muir ann am bàta leotha fhèin. Mo chreach, tha sin uabhasach. Ach cuideachd, bha iad a' smaoineachadh gur e droch omen a bh' ann, ann an dòigh, agus ghluais iad an uair sin gu taigh Logastad, a tha suas an rathad an sin. Cinnteach gun robh e doirbh fàgail. Tha iad ag ràdh 's dòcha gun robh Lady MacDonald, nach robh ise uabhasach toilichte a bhith a' fuireach ann an àite a bha seann-fhasanta. Bha i air a bhith a' siubhal sìos an Lunnainn 's a' faicinn beatha daoine eile. Chaidh iad gu taigh Logastad mus do thog iad an caisteal sìos ann an Armadal. Agus bha iad ag ràdh gun robh sin gu math fancy. So, sgeulachdan gu leòr ann mu dheidhinn a' chaisteil, ach tha mi a' cluinntinn gu bheil òran no dhà ann cuideachd. Ò, tha, le cinnt, agus 's ann tro òrain a fhuair mise an eachdraidh, really, bheil fhios agad. Agus aon de na h-òrain bho Dhùn Tuilm, 's ann mu dheidhinn an clann. 'S dòcha an tè a bha aig an uinneag an latha ud, bha i a' seinn, "Èist, a Chuilein, luaidh 's a h-uile rèin, bidh clann a' leantainn, air do bhanais. Bidh clann an rìgh nì neach neònach, bidh clann an rìgh air do bhanais. Agus bha i dìreach ag ràdh gun robh an dearbhadh seo cho prìseil, agus gun robh na Dòmhnallaich cho mòr gum bi an rìgh a' tighinn dhan a' bhanais aca agus gum bi a h-uile duine a' tighinn ann. Timcheall an rubha is a' toirt ceum air ais tro na linntean, tha sinn a' sireadh làraich coise dìneasairean. Tha cuan annasach. Chan eil thu a' faicinn mòran creagan mar seo a tha fada is flat. Tha cuan annasach mar-thà. Seall, nise, cha bhithinn-sa air innse dhut gur e seo a th' ann, ach 's e sin a tha daoine ag ràdh rium. Aye. So, you know, 's e sin ceum dìneasair mòr, mòr. Oh, wow. Aon eile, aon eile, 's aon eile. Agus chì thu mar a bha iad a' coiseachd an sin, agus tha e follaiseach a bheil thu a' faicinn gu bheil sreath ann. Tha an sgìre seo gu math ainmeil a-nise. Tha an t-uabhas làraich far am faic thu na ceumannan, agus feumaidh tu dol dhan taobh sear a bhruidhinn ri na Rosaich aig an taigh-tasgaidh, oir tha an t-uabhas eòlais acasan mu dheidhinn na dìneasairean a bha a' tadhal air an sgìre seo. Tha mi a' gabhail comhairle Anna agus a' tighinn gu taigh-tasgaidh nan dìneasar ann an Ealasaid. Chaidh a stèidheachadh le Dùghall Ros bhon sgìre seo fhèin, a bha na shàr-eòlaiche air dìneasairean agus obair palaeo-eòlais. Halò! Tha gu dòigh, ciamar a tha thu? An-diugh, tha an nighean aig Dùghall, Caroline, air cuireadh a thoirt dhomh sùil a thoirt mun cuairt. Tha tòrr làraichean againn shìos an sin, agus cuid de chnàmhan air feadh an àite. Agus, seallaidh mi dhut. Tha làraich dìneasair an seo. Wow. Taobh eile, faicibh tu làrach mòr uabhasach an sin. Agus 's e sedimentary rock a tha seo. Agus 's e sin far a bheil thu a' lorg na làraichean. So 's e dath beathach eadar-dhealaichte a th' ann? 'S e. Ok, sin dèanamh ciall. Agus tha feadhainn nas fheàrr na sin cuideachd. Tha balla loma-làn de làraichean an seo. Aye, agus sin. Tha fear beag an sin. A bheil thu gam fhaicinn? Oh, aye! Wow. Tha dìreach sin. Ach fiù 's chan eil e cho soilleir gur e làrach a tha sin. No. Tha na feadhainn seo soirbh, tha trì clachan an seo, tha iad fada nas duilghe. So, fear seo, fear seo, agus an t-eun. Am fear sin leis corp-iasg an pattern. B' àbhaist seo a bhith na ghainmhich, bha e na choiseachd agus tha trì làraich. Aon, dhà, agus trì. So you just smoking maybe, just coiseachd timcheall, fhios agam. Tha làrach mòr uabhasach a-staigh an sin. Dè tha seo? Dè tha a h-uile càil a' dol? Sin na loidhnichean againn an sin, 's e dìreach mud cracks. Nuair a bha a' ghrian a' deàrrsadh air a' pholl an uair sin, 170 million years ago, thiormaich e an làrach seo, agus an uair sin thachair seo, na mud cracks againn an seo. Tha làrach an seo a tha glè fhollaiseach. Cha bheil e, tha mu 20 làraich eile a-staigh san chreag seo. Mar Where's Wally? Where's Wally? So, so mar 20 ann. 'S e sin dè tha na paleontologists ag ràdh, ach tha mise dìreach air lorg mu 10. Ach. Yeah, yeah. Sin e. Trì, ceithir, còig, sia, seachd, 's dòcha. 'S dòcha. Is uaireannan feumaidh tu dìreach coiseachd mun timcheall. Yeah, ceud, yeah. Sin seo. Oh, mi fhìn, oh, mi fhìn. Faicinn, bidh. Aye. Càit a bheil e ma-thà? Dìreach aon. 'S e dìreach. Sin e. Fossil hunter a-nis, yeah. Ach bha e ro fhaisg, dìreach. No, no. So, feumaidh tu dol timcheall agus. Wow. Agus seo an cnàmh as fheàrr leam. Druim dìneasair. Is iad a' smaoineachadh gur e bonn an druim a bh' ann, is e ceangailte ris an earball. Aye. So yeah. Dè seòrsa beathach? A-rithist, iad a' smaoineachadh Cetiosaurus. Okay. 'S e dìneasar mòr a bh' anns an Cetiosaurus bho mheadhan an linn Jurassic. Còrr is 50 troigh a dh'fhaid, mun aon àird ri sioraf mòr, ach bha 10 uiread a chuideam ann. Is cho neònach. Yeah. Is bheil thu a' sealltainn na loidhnichean donn mun timcheall. Sin agad dìreach Blu Tack sònraichte cumail ri chèile. Oir nuair a bha feadhainn an chnàmh a-mach às an clach, tha e briste cuideachd. Aye. Dìreach iongantach. Tha mise a' dèanamh air far a bheil Abhainn an Leathailt a' coinneachadh ris a' mhuir. Tha gnìomhachas turasachd air èirigh bho eachdraidh nan dìneasar, ach bha gnìomhachas eile co-cheangailte ri fosailean an seo, 's dòcha nach eil cho aithnichte. An àite seo dìreach iongantach. Cho sàmhach cuideachd. Tha rudeigin mar aost mu dheidhinn, 's urrainn dhomh faicinn na dìneasaran a' coiseachd timcheall an seo. Tha e neònach. Ach chan eil mi an seo an-diugh airson cuairt airson dìneasaran. Tha mi a' dol a dh'fhaicinn dè th' ann an sin. Bha dìneasaran mòr, ach bha diatomite beag bìodach. Fosailean meanbh-chreutairean a bha beò cho fada air ais ri na dìneasaran. Bha iad ga chladhach 3 mìle air falbh ri taobh Loch Cuaithear. Bha fèill mhòr air, agus bha gnìomhachas mèinnearachd an diatomite aig àirde san eilean. Nuair a ruigeadh e seo, bhiodh iad ga losgadh airson dèanamh rudan mar dynamite. Bha iad a' cleachdadh diatomite gus rudan eile mar maise-gnùis agus uachdar fhiaclan a dhèanamh. Bha creutairean-mara eile nam pàirt chudromach de economy na sgìre. 'S e stòr a bh' anns na togalaichean seo airson gnìomhachas iasgaich a' bhradain. Tha an-còmhnaidh a' còrdadh rium bhith ann an àiteachan mar seo, is abair àite. Ach a-nis tha làn craobhan, is tha e àlainn ach tha iad biorach. Gach samhradh bhiodh fir às an sgìre ag iasgach timcheall a' chosta, eadar seo is Ratharsair, a' landadh nam mìltean de dh'èisg gach bliadhna. Tha Tha iad ag aithris gur e 1957 aon de na bliadhnaichean bu thormhachail a-riamh, le cha mhòr 10,000 iasg a' tighinn air tìr an seo. Goirid às dèidh sin ge-tà, thàinig làithean iasgach a' bhradain sa mhuir mu thimcheall an Eilein Sgitheanaich gu crìoch. Uill, tha na mana-chuileagan gam ithe beò, ach ràinig mi far an robh mi a' feuchainn ri lorg, Easlaidh Allt. Tha an t-àm ann teicheadh. Le caistealan eachdraidh a' dol air ais gu linn nan dìneasar, agus seallaidhean eireachdail, chan eil e na iongnadh gu bheil luchd-turais measail air an Eilean Sgitheanach. Ach tha mise a' sireadh àiteigin sàmhach, air falbh bhon t-sluagh. Àite sònraichte. Cho sònraichte 's gu bheil eagal orm nach urrainn dhomh cus a ràdh mu far a bheil e. Chan eil mi cinnteach am faic thu cho soilleir 's a tha an loch seo. Chan fhaca mi riamh àite cho gorm, bhùrn cho gorm. Nas trice tha lochan mar seo donn, oir tha iad a' tighinn tro mhòintich. Ach tha seo fear sònraichte, a tha cho eadar-dhealaichte. Cha robh mi riamh a' snàmh àite mar seo. So tha mi air bhioran. Air ais air Bòrd Lochlann, tha sinn a' tilleadh gu taobh an ear an eilein, agus a' sireadh fasgadh air Cùl Rònaigh. Tha raointean dìomhair gu leòr ceangailte ris an Eilean Sgitheanach. Tha fear no dhà aig Rònaigh cuideachd. Seall shuas seo. Ò, Abhainn na h-Eaglais. So mas robh eaglais aca ann an Rònaigh, bha e a' dol a-steach dhan abhainn seo, Abhainn na h-Eaglais. Tha clachan air a chur timcheall an oir, agus sin mar na church pews a bha. Tha e coltach às dèidh dhaibh an eaglais ùr a thogail, bha iad fhathast son bastion, bha iad an seo gun 1970s. 'S bha sin math an sin. Bhiodh e àlainn a-staigh sin. Ach tha cus gaoth ann a-nis son a dhol a tìr an seo. Agus tha gaoth ag èirigh, so tha e cho math againn dèanamh air ais a Phort Rìgh. Tha mi gu math tàmailteach nach d' fhuair sinn air tìr ann an Rònaigh, ach chan eil math a bhith ro thùrsach mun aimsir, 's gun dad as urrainn dhuinn a dhèanamh mu dheidhinn ach an t-eathar a cheangal agus a bhith foighidneach. Ged as e briseadh-dùil a th' ann a bhith air ais aig port-tràgha, tha e math cupan tì fhaighinn airson ar blàthachadh. Uill, co-dhiù, le tìde mar seo, agus latha trang, tha mi a' smaoineachadh, I'm son refuel. Cupan tì. Aye, is briosgaidean. Briosgaidean, bidh sin all right. Cuideachd a' tilleadh dhan chaladh, tha Iain MacCarmaig, a tha a' ruith tursan-mara bhon chidhe ann am Port Rìgh. Hello. Hello. Uill, tha sinne gu bhith a' cumail oirnn gu deas is tha mi an dòchas beathaichean-mara fhaicinn. Am faca sibh fhèin mòran timcheall? Ò, tha mi air an t-uabhas fhaicinn thairis air na bliadhnaichean a bhith san obair seo, leumaidearan, mucan-mara, agus cuideachd bho àm gu àm cearbanan. A bheil sibh a' faicinn iolaran-mara? Tha sinn cha mhòr a h-uile turas a' faicinn iolaran-mara. Tha mu 100 paidhir a-nis tro Alba de dh'iolaran-mara, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil 25 paidhir ri lorg san Eilean Sgitheanach. Ann an iolaran-mara as trice, sin prìomh amas na tursan againne. Thèid na luchd-turais caran craicte air a shon nuair a tha iad gan fhaicinn. An ath mhadainn, tha an tìde air socrachadh, is tha sinn a' cumail oirnn gu deas. Bha sinn dìreach air Port Rìgh fhàgail air ar cùlaibh nuair a nochd rudeigin mòr mu ar coinneamh. Wow. Wow! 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 Sin fear eile. 'S e. Tha dhà dhiubh suidhe anns na craobhan, is tha mi a' smaoineachadh gu bheil nead ann, tha rudeigin a' coimhead mar nead. Tha e beagan neònach, oir tha sinne a' faicinn iolaire fad na tìde. Tha iad a h-uile àite, faisg air a h-uile latha. Ach fhathast, tha Tha rudeigin cho sònraichte mu dheidhinn faicinn iad. Tha e dìreach àlainn. Beathaichean àlainn. 'S urrainn dhut fhaicinn bho seo gun binoculars, all right, cho mòr. Bidh iad nas fhaide na mise, tha mi a' smaoineachadh. Sin neònach smaoineachadh mu dheidhinn. Bha e gu math air falbh. 'S abair sealladh a th' ann, na cuiltheann. Tòrr nas fheàrr an-diugh. Latha nas fheàrr, nach eil? Ach, 's nas ciùine cuideachd. Eil a' ghaoth san uisge ann. Aye, bha mi a' faireachdainn nas fheàrr mu dheidhinn an-diugh. Is tòrr nas fheàrr a' faicinn mucan-mhara is rudan cuideachd. Aye. 'S dòcha gur e an-diugh an latha. Cò aig a tha fios. So càit a bheil sinn a' dol a-rithist? Cumaidh sinn a' dol sìos seachad air Raasay, timcheall Raasay, sìos gun a' Chaol, gun drochaid. Ò, bidh sin math. Tha sinn a' tarraing seachad air Ratharsair, 's tha rudeigin a' plubadaich sa mhuir mu ar coinneamh. Tha mi a' smaoineachadh gur e porpoise a th' ann, tha e. Porpoise a th' ann. Tha e gu math beag. Ach glè thric le porpoise, bidh iad dìreach a' falbh. Is sin e, ach tha sinn suas. Sgeul am porpoise, ach leumadair nas fheàrr. Drochaid. Tha mi a' faicinn an drochaid stad. So seo Cill Achainn. Cill Achainn, aye. Siud an caol. Aye, glè fhaisg air a chèile. Tha. Sin far am bi ferry a' dol. Ferry, ma tha sinn a' dol air ais dhan àird. Turas gu math goirid. Aye, turas goirid. Ach bha queue fada ann. Wow. Nuair a bha am bàta air, bha iad right air ais gu Broadford. Tha fios agaibh gu bheil e a' còrdadh rium a bhith faisg air a' mhuir. Agus an-dràsta tha sealladh àlainn agam. Agus tha tòrr sgeultairean a' dol seachad orm an seo. 'S e cuairt math sìtheil. 'S tha mise ag iarraidh dol a-null a-nis. Tha cuairt cho glan 's cho àlainn. Ach chan eil fhios agam càit am bi mi a' snàmh. Cò aig a tha fios? Hello, am b' urrainn dhuibh gam chuideachadh? Gu fortanach, tha Neilly MacRath, a bha uair na iasgair, gu math eòlach air Loch Aillse, is tha e a' moladh sùil a thoirt air long-bhriste faisg air làimh, an HMS Port Napier. Dè seòrsa soitheach a bh' anns am Port Napier? Ò, chaidh a togail mar bhàta-cargo, ach chaidh coimiseanadh leis an Navy a bhith a' sgaoileadh mèinnean aig àm a' chogaidh. Dè thachair a dh'fhàg i ann am pìosan san loch? Uill, bhris i air falbh o Acair ann an Gàidheal, agus an uair a dh'fheuch iad ri sàbhaladh, thòisich teine mòr agus bha spreadhadh ann an rùm engine. Thilg pàirtean dhith gu tìr. Tha mi fhìn an dùil a dhol a-null timcheall oirre, ach Cò ris a tha a' mhuir coltach far a bheil i? Uill, tha an t-uisge fuar, ach tha e furasta am bàta fhaicinn fon mhuir. Mar sin, bu chòir dhomh faicinn gu leòr dhen long bhriste agus 's e àite sgoinneil a th' ann. Far am bi èisg a' cruinneachadh, far am bi mòran a' daibheadh cuideachd. Ò, tha mi a' coimhead air adhart ris. Tha mi a' smaoineachadh gum bi gu leòr ann ri fhaicinn. Is a bheil i fhathast gu math slàn? Ò, tha i fhathast gu math slàn, chì thu an gunna air a toiseach. Wow. Tha toll na cliathaich agus tha iad ag ràdh gu bheil carpaidean innte cuideachd. Ò, mo chreach. Ò, tha mi a' coimhead air adhart ri faicinn sin a-rithist. Tha sinn rud beag tràth a ruighinn làrach an HMS Port Napier, ach chì sinn pìosan beag dhen t-soitheach a' stobadh a-mach às a' mhuir. Faireachdainn cho neònach ann. Tha mar creutair mòr cunnartach fon. Seo, seo. Seo sin. Tha e cho faisg orm. Ach cuideachd tha jellyfish mòr an seo. Seo sin. Bidh feum agam a bhith gu math faiceallach snàmh faisg air seo oir tha e air a bhith anns a' bhùrn son ùine mhòr agus tha tòrr stuth a' fàs air agus tha e biorach, gu math biorach, 's math fiù 's beantainn air. Tha e gu bhith dèanamh cron. Fiù 's seall air an làmh agam. Dìreach cumail grèim air. Ach tha e neònach, oir tha e a' faicinn pìosaichean a tha e a' faicinn air bàtaichean an-diugh, mar seo. Tha e ceart gu leòr, ach le tòrr sligean air a-nis. Tha e neònach faicinn e suidhe air grunnd na mara. Neònach. Tha mi a' mothachadh gu bheil pìosan dhen t-soitheach air a' chladach, 's tha mi fhìn agus m' athair a' dèanamh air tìr. Seall a h-uile càil air a' chladach. Is dè am pìos a tha siud? Well, bha mi gu bhith ag ràdh, tha fios agad rudan mu dheidhinn bàtaichean. Tha fios agad dè tha a h-uile càil an seo. Yeah. Tha am pìos mòr glan coltach ri pìos a' bhàta fhèin. Ach ciamar rùm? Ach ciamar a tha aon rùm tighinn gu tìr? Aye. Ò, tha e gu math sleamhainn. Seo am pìos an seo, Kate. Pìob. Pìob mhòr. Pìob ann, connection an taobh. Ach tha e cho aosta a-nis, like, clachan. 'S dòcha cliathaich an bhàta sin. Pìos eile shìos siud. Pìos an sùil. Ach 's dòcha gu bheil pottery is rudan air, nach robh? 'S dòcha gu robh. Bidh e neach a h-uile càil. Aye. Dìreach feitheamh son sinne a lorg e. Seo am pìos seo. Ooh. Oh, wow. Sin winch. Aye, winch, mi fhìn gan tuigsinn. 'S e wire a th' air. Wow. So feumaidh gun spreadhadh gun tilg a h-uile càil a-steach a tìr 's am cusgail a-mach an sin. Am pìos ud cuideachd, pìos mòr. Dè tha sin? Càit a bheil an porthole? Fàinne giant. Aye. Tha mi a' creidsinn sin lùbadh. So, an e dìreach bhùrn a rinn sin, chan e? Ach chan e, 's e spreadhadh a bhiodh sin a dhèanamh. Wow. Chan eil am muir làidir gu leòr a-staigh an seo airson a dhèanamh. No. Tha tòrr, tòrr pìosan an seo. Ach tha mi a' smaoineachadh gum bi barrachd ri fhaicinn fon a' bhùrn. 'S dòcha gum bi. So, 's dòcha gun tèid mi snàmh. Is faicinn dè tha air fhàgail. So chì thu pìosan dhen sin a-nis. Tighinn an-àird, so làn dol a-mach. Glè mhath. Tòrr ann ri fhaicinn. Yeah. Tugainn, Maggie. Nuair a tha an long-bhriste a' nochdadh mu dheireadh thall, tha e follaiseach gu bheil seo gu bhith cunnartach. Tha an t-iarann meirgeach, biorach, agus tha sruth làidir ann, 's a' mhuir a' tràghadh. An ath thuras, bidh sinn a' cuairteachadh ceann a deas an eilein 's a' seòladh tro chaol-rèithe cuide ri muc-mhara. A' dèanamh ar slighe sìos fon talamh gu uaimh dhìomhair, agus a' tighinn fo sgàil a' Chuilithinn.